Ерекше адам болғаның несі жақсы көретін білесің бе? Барлығын. Бетер, кірсен бола ма? Жоқ. Кірме, кіріші болма. Бетер, құдай үшін кіргіші ме? Бетіңе не болған, күйе жағылып қатты. Мен жай мұржан тазалағам. Бізде мұржа жоқ қой. Не? Күн сайын қанша адамның өмірін құтқарсам да. Қанша адам мені батыр санаса да. Менен де күшті біреу шығып, бәрін өзгертуі мүмкін. Саған қатысты жоспарларымыз бар, Питер Паркер. Сәлем, жылтырақ! 2014 жылы. Мысың менде күшті, Питер. Мен таңдау жасам. Бұл менің жолым. Көмек қажет пе? Кетуім керек. Сен мен бірге барам. Бұл аса қауіпті. Кешір, сені сүйем, ашулан ба? Питер! Жаңа өрмекші адам 2. Оның бастайқасы басталды. Жақында IMAX 3D-да.